Дьэрэ, терияки-лаах крылышкины буһаран эрэбин сөп. Ол онно туох нааданый диэ. Онно крылышкабыт наада, уонна терияки соус, маны ол мясной талбытым, маны тэтим маҕаһыынтан ыллым сөп. Уонна туус, арыы. Блин, манна барытын бу ыламмын, кырбастыыбын уонна манна угабын. Терияки-лаах крылышко буһаран эрэбин. Бу рецебими уу судургу һэ. Онно була крылышки ылабыт. Ол курдук бу маны тэтимтэн ылым, маны икки гына аҥаардаан уурталаатым уонна арыылааман буһаран кэбиһэбин сөп. Туусталаабаппын иҥин. Дьэ буһаран кэбиһэбин уонна оттон буспутун кэннэ маннык терияки соуһунан буккуйан кэбистэхпинэ бэлэм буолар. Булгуччу хаппахтыыбыт. Бэлэм буоллаҕына эргитэ сылдьаммын икки өттүн ыһаарылыыбын. Дьэрэ бу ылсыбыт, ыһаарыламмыт крылышка терияки соуспутун кутабыт. Онно ылан буккуйан кэбиһэбит. Дьэ ити курдук терияки крылышкабыт бэлэм буолла. Минньигэстик аһааҥ.